Taha. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu foki kia houʻeiki, pea mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he ongo faifekau, pea mo haʻa taki lotu. Kole ke ʻunga atu e fatongia ni, e fakatapu ko ia, kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali lelei, talitali loto māfana, kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Ka ʻi ai ha lea mo ha fakafeangai ʻe tō ki tuʻa pea mei hoʻomou ʻamanaki, ʻoku ou fakamolemole ange kimautolu. Kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Faifekau Fine Teaupa, ke ne fai mai haʻatau lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ia ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko koe ia naʻa ke ngaohi ʻa langi pea mo māmani, pea kau ai ʻa kimautolu ko e kalauni ia ʻa hoʻo fakatupu. ʻI he houa ko eni ʻoku mau kau fakataha ke mau talatalanoa, ke mau ako fekauʻaki pea mo hoʻo folofola, pea ʻoku mau fakaafeʻi ʻa e ʻAfiona ke ke hāʻele mai ʻo kau mo kimautolu. Pea tuku ke hoko ʻa e ako folofola ʻo e ʻaho ko eni ke ʻaonga kiate kimautolu. Kae pehē kiate kinautolu ʻoku nau fanongoa ʻa homau leʻo ʻi he ngaluope, ke ne hanga ʻo tohoaki ʻemau moʻui ke mau ofi ange kiate koe. ʻIa Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko ʻetau situʻa eni mei he lēsoni ʻe fitu. Ko e hā nai ha konga ʻo e ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai naʻa ne tohoakiʻi hoʻomo tokanga, naʻa mo saiʻia mavahe ai, ke mo vahevahe mai? Kamata pē meiate koe Faifekau Fine, tau toki hoko atu kiate koe Faifekau Sēkope. Sai, mālō ʻaupito Toketā e maʻu faingamālie pea ʻoku tuku ke u hūfanga pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono fakahoko. Kae ʻatā ke u lave atu ki he polokalama ʻo e ʻaho ni pea mo e fehuʻi mahuʻinga kuo tuku ke tau talanoa ki ai, ki he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai, pea mo e meʻa mahuʻinga ʻoku ou toʻo mei he ngaahi lēsoni ko ia. Ko e konga mahuʻinga ʻoku ou fiemaʻu ke fakamamafaʻi mei he ngaahi lēsoni kuo ʻosi, ko e fakafehoanaki ʻo e tuʻi ko eni ko ʻAhasi ʻo Siuta, pea mo hono foha ko eni ko Tuʻi Hesekaia, ʻa ia naʻa ne fetongi ia ʻi he taloni. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomi ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai foki e lea ʻoku tau ngāueʻaki, ʻoku pehē ko e like father, like son. Pea ʻoku pehē ko e hoko pē foha ki heʻene tamai. He ne fai kovi ʻa Tuʻi ʻAhasi ia, pea mo lotu tamapua. Kae tupu hake hono foha ʻoʻona ia ko Hesekaia, ne fai lelei ia pea mo lotu kia Sihova. Ko ʻAhasi naʻe falala ia, taimi ko ē naʻe hoko mai ai ʻa e faingataʻa pea mo e palopalema. Falala ia mo kole tokoni ki he tangata, ki he tuʻi ko ē ʻo ʻAsīlia. Ka ko Tuʻi Hesekaia, taimi naʻe hoko mai ai e faingataʻa mo e palopalema, falala ia kia Sihova. Pea ʻi he lau ʻa ʻetau lēsoni, naʻe pehē naʻe ʻi ai e ʻeke meia Sihova kia ʻAhasi, ʻoku fiemaʻu nai ha fakaʻilonga meiate au. Naʻe ʻikai ke fiemaʻu ʻe ʻAhasi ha fakaʻilonga, pea ko e ʻikai ke ne maʻu e fakaʻilonga, naʻe ʻikai ke mālohi ai ʻene tui kia Sihova. Ka naʻe fiemaʻu ʻe Hesekaia e fakaʻilonga, ʻo fakamālohiʻi ʻaki ʻene tui kia Sihova. Pea ko e konga pē ia ʻoku ou hanga ʻo toʻo mai mei he lēsoni kiate kitautolu. Tatau ai pē pe ko e hā e fāmili, pe ko e hā e ʻulungaanga ʻete kui mo ʻete tamai, heʻikai ke ne uesia ʻe ia au, kapau te u fakamuʻomuʻa ʻa Sihova ʻi heʻeku moʻui ʻo hangē ko Hesekaia. Mālō. Mālie lahi ʻaupito Faifekau Fine. Naʻa ku fanongo pē he talanoa pehē na ʻa e faifekau ʻe taha he Siasi Malabo, ko ʻIlaisa Teaupa, ʻi he kaveinga tatau. Faifekau Sēkope ʻUhila. Kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau pōtalanoa ʻi he houa ko eni. Kae ʻatā mo kita e kiʻi faingamālie ko eni ke u Lave atu ki he fehuʻi mahuʻinga kuo ke fai, Toketā. Pea moʻoni ko e ngaahi lēsoni ʻoku tau situʻa mei ai, ʻoku lahi ʻaupito hono kakano, pea ʻoku lahi ʻaupito pea mo e ngaahi talanoa fakaʻofoʻofa, ngaahi lēsoni lelei ʻoku tau situʻa pea mei ai. Ka ʻoku ou sio pē ki he lēsoni ko ē naʻa tau toki situʻa, lēsoni pē hono fitu, lahi ʻaupito e ngaahi lēsoni pea mei ai. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. Naʻa ku sio pē ki he kiʻi foʻi poini māʻulalo, foʻi poini mahuʻinga mei ai, ʻoku pehē, ʻoku sai pē ke ʻoua te te muimui kita he tukufakaholo. Ē? Hangē ko e mavahe ʻa Hesekaia ko ē pea meia ʻĒhasi. He koeʻuhi, ko e taimi ko ē naʻa ku papi mai ai ki he siasi, naʻa ku tā atu ko hoku fāmili, ko au eni ʻoku ou papi. Pea talamai leva ʻe he taha hoku fāmili, ko e ʻalu ʻAhofitu naʻe ʻi ai haʻo kui naʻe ʻAhofitu. Pea ko e kuonga ia ʻeku sio ko ē ki he lēsoni ko eni. ʻOku ʻikai ko ha tukufakaholo ke te muimui kita he hala naʻe ʻalu ai ʻete fanga tamai. ʻOku ʻikai ha toʻa tukuhau ʻo kita ai. Ka ko e ui ʻa e ʻOtua ia ʻoku fai ia ki he taha kotoa pē, ʻi heʻene founga pē ʻaʻana. Pea ʻoku ou mālieʻia ʻi he taimi naʻe aʻu mai ai ʻa e ongoongo ko eni ko e teuaki mai ʻa Senakelipi, ke haʻu ʻo ʻohofi ʻa Selusalema. Naʻe hanga leva ʻe Hesekaia fakafefekaʻi ʻene kau ʻafonua, fakanaunau ʻene kau tau, ne fakapapauʻi ʻoku malu ʻenau maʻuʻanga vai, pea fakalotolahiʻi fakalaumālie hono kakai, ē? Pea naʻe fuʻu falala ʻOtua ʻaupito pē ʻa Hesekaia, ʻa ia ko e poini ʻoku ou sio ki ai, ko e totonu e Kalisitiane, tau lotu mo ngāue. ʻOku ʻikai ke pehē pē ko ʻetau lotu pea tuku ai ʻo toe fai ha teuteu ia ka tau nofo pē ʻo talitali pē kia Sihova ke tau ʻa Sihova maʻa kitautolu. He koeʻuhi ko e propaganda ko ē pe ko e foʻi faʻufaʻu loi ko ē mo e kākā naʻe fai ʻe Senakelipi, ke ikunaʻi ʻaki ʻa Selusalema. Ko e foʻi founga pē naʻe ngāueʻaki ʻe Sātana ʻi he ngoue ʻĪteni. ʻIa ʻIvi mo ʻĀtama ai, pea ʻoku kei afuhia mai ʻa e kiʻi foʻi founga propaganda ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻikai tuku ia kae ʻoua kuo foki mai ʻa Sīsū. Ka ko e meʻa ke tau tokanga ʻaupito, ʻaupito ki ai, ke ʻoua naʻa tau tō ki he fanga kiʻi ʻahiʻahi, pe ko e fanga kiʻi faʻufaʻu loi ko ia ʻa e tēvolo mo Sētane kia kitautolu he ngaahi ʻaho ni. ʻOku fuʻu kovi ange ʻene ʻalu atu ʻo he ngaahi ʻaho ni heʻetau sio he anga e fokotuʻutuʻu ʻa e foʻi māmani ko eni. ʻE fokotuʻutuʻu fakapolitikale ngaahi meʻa ke pehē ʻe lelei fakalūkufua e māmani. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau tokanga ki ai, he ʻoku muimui mai e tēvolo ia ʻi mui. Ko ia pē, Toketā. Mālō ʻaupito e faifekau. Ke talanoa ko e hala fononga mai ki he siasi, mahalo pē ʻoku ʻikai ke toe manatuʻi. Naʻa ta pakipaki ʻo ta huhu, pea ke hanga fakamatala mai kiate au hala fononga faingataʻa ko ia. Ko ia. Ngaahi taʻu mai ki muʻa. Kae kehe, ʻoku tau aʻu mai ki he lēsoni valu. Comfort my people. Fakafiemālieʻi hoku kakai. Pea ʻoku huluhulu ʻa e lēsoni he uike ni, pea mei ʻAisea vahe 40 veesi 9. ʻOku ke u lau pea tau toki hoko atu he. ʻA koe ʻoku ʻomi ʻa e ongoongolelei ki Saione, ʻalu hake koe ki he moʻunga māʻolunga. ʻA koe ʻoku ʻomi ʻa e ongoongolelei ki Selusalema, hiki hake ho leʻo ʻi he mālohi. Hiki hake ia, ʻoua ʻe manavahē, ke ke pehē ki he ngaahi kolo ʻo Siuta, vakai ki he ʻOtua. Talateu ki he lēsoni ʻe talanoa e matāpule Siapani. Talu e ʻosi ʻa e tau ia he 1945. Tā ko ē ʻoku ʻikai ke hanga he matāpule ia ʻo ʻiloʻi kuo ʻosi e tau. Kei tuku toe holo pē ia he vao, teuteu pē ki he tau, toki ʻilo ʻe ia he afe atu e kakai ki ai ʻi he 1978. Tā ko ē kuo fuoloa ʻa e ʻosi ʻa e tau. ʻOku talanoa ʻAisea vahe 40 veesi 9 fekauʻaki pea mo e ongoongolelei ke tala. Ka ʻoku tuʻu ʻikai ke tali e fehuʻi, ko e hā nai e ongoongolelei ko eni? ʻIa ʻAisea vahe 40 veesi 2 ʻoku tala mai e ongoongolelei. Lea fakafiemālie ki Selusalema, pea kalanga kiate ia, kuo ngata ʻene tau. Kuo fakamolemole ʻene hia, he kuo fai ʻa e totongi ke liunga ua kiate ia mei he nima ʻo Sihova ʻi heʻene hia kotoa pē. Ko e ongoongolelei eni kiate au. Talanoa pē ki he hiva, e taha ngaahi hiva ʻa Bill Gaither, It is finished. The battle is over. It is finished. There will be no more war. It is finished. The end of the conflict. It is finished. And Jesus is Lord. Meʻa fakaʻulia ia, ongo faifekau, kapau ʻoku ʻi ai ha kakai ia kei lele holo pē, ko e teuteu pē, ko e teuteu pē, pehē pē ʻoku kei hoko e tau, ko e ʻuhinga ʻoku tau talaleʻosiʻi ʻa e ongoongolelei. Hili ko ia, ko e fekau kiate kitautolu, ke tau talaleʻolahi ʻa e ongoongolelei. Tau hoko atu. ʻAho ʻuluaki. Fine fakamolemole. Talanoa mai angē ki hono tauteaʻi ʻo e fānau ʻa Siuta, pea mo hono fakafiemālieʻi kinautolu ʻe Sihova. Ko e ʻaho Sunday eni, hono ʻulu, ko e fiemālie ki he kahaʻu. Sai, mālō ʻaupito. Ko e meʻa mahuʻinga ʻetau fakatokangaʻi ʻa e fengāueʻaki ʻa Sihova pea mo ʻene kakai, ʻa ʻIsileli pea mo Siuta. Ko e taimi pē ko ē naʻa nau faikovi ai, kuo fakaʻatā ʻe he ʻOtua e ngaahi puleʻanga ke tautea kinautolu mo ʻave kinautolu. Pea ko e taimi pē ko ē ʻoku nau tafoki ai mo hū, mo fakatomala, mo lotu kia Sihova, kuo fakaʻatā kinautolu mo fakamoʻui, mo fakahaofi. Pea naʻe pehē pē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, pea ʻoku ou tui ʻoku tau fihia pē he meʻa tatau pē he fononga ʻoku tau fononga he māmani ko eni. Taimi lahi ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻOtua ha palopalema ke fepaki mo ʻetau moʻui, ke fafangu kitautolu ke tau toe ʻā ʻo hanga hake ki ai mo tau lotu. Pea tau lau ʻi he tohi ko ē ʻa ʻAisea vahe 10 veesi 4, pehē ʻe he veesi ko eni, ʻi he taʻemaʻu au, te nau hoko ko e pōpula ki he pōpula. Pea neongo ʻa e meʻa ni kotoa pē, ʻoku ʻikai taʻofi hono houhau, ka ʻoku kei mafao atu hono nima. Fakamahino mai ʻe he folofola ia heni, ko e ngaahi palopalema ko ē mo e faikovi ko ē ʻa e kakai ʻa e ʻEiki, ʻa ia ʻoku lau eni ia ki Siuta, ki Selusalema. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā kinautolu ki he pōpula ki he ngaahi puleʻanga, ka ʻi he taimi tatau naʻe kei mafao atu pē hono nima ke fakakolekole ke nau foki mai kiate ia. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku aʻu ai ʻetau lau ʻi he vahe 10 ki he veesi 24 pea mo e 25, pehē ʻe he veesi 24 ia mo e 25, ko ia ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻEiki ʻo e ngaahi kautau, ʻe hoku kakai ʻa ia ʻoku nofo ʻi Saione, ʻoua ʻe manavahē ki he tangata ʻAsilia, te ne taaʻi koe ʻaki ʻa e meʻa tā, pea hiki hake hono tokotoko kiate koe. Kae hangē ko ia naʻe fai ʻi ʻIsipite, koeʻuhi ʻe toe siʻi pea ʻe ngata ʻa hoku tuputāmaki pea mo hoku houhau, ka te u fakaʻauha ʻa kinautolu. Talamai pē ʻe he ʻOtua ia, neongo e haʻu ʻa ʻAsilia ia ke tautea kinautolu, ko e nunuʻa ia ʻenau faikovi mo ʻenau faiangahala. Ka folofola mai pē ʻa e ʻOtua ia, mei ʻosi hoku houhau, te u tautea ʻe au nautolu ʻa ʻAsilia. Pea ʻoku tau ʻilo mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, talamai naʻe haʻu e ʻāngelo ia ʻa e ʻEiki he vahe 37 ʻo ʻAisea. ʻO e ʻāngelo ʻe toko taha ko eni ʻo tāmateʻi kātoa e kau sōtia ʻa ʻAsilia, 185,000. Pea ko e meʻa ko eni naʻe fanongo ai ʻa e tuʻi ʻo Pāpilone. Pea fanongo ai e tuʻi ʻo Pāpilone he puke ʻa Hesekaia kae mana Sihova. Pea mo e foki ʻa e laʻā ʻi he sekoni, ʻi he tikilī ʻe 10. Pea haʻu ko ē e kau ʻaʻahi ki Selusalema, fakahā ʻe Hesekaia e koloa kotoa pē ʻoku ne maʻu. Pea talaange leva ʻe he palōfita, ʻAisea 39 veesi 6. Vakai ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻe haʻu e ngaahi ʻaho ʻe fetuku ki Pāpilone ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ho fale. Pea mo ia kuo tānaki ʻe hoʻo ngaahi tamai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻe ʻikai ha meʻa ʻe toe. Fakamahino ʻe he palōfita e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko ʻi he kahaʻu. Kau hanga ʻe he vahe 40, e kamata ko ē ʻetau ako ʻo e uike ni, ʻo ʻomai kitautolu ia ki foueti e foʻi taʻu ʻe 150 ki muʻa. ʻO ʻomai ai ʻa e ʻosi ia ʻa e nofo pōpula ʻi Pāpilone. Pea ʻomai ai ʻa e veesi ko eni, ʻa e ʻosi ʻa e nofo pōpula pea mo e foki mai ke langa hake ʻa Selusalema. ʻA ia naʻa ke lave mai ai ki ai ʻanenai, ʻAisea 40, veesi ʻuluaki mo e 2, pehē ʻe homou ʻOtua, mou fakafiemālieʻi, Mou fakafiemālieʻi ʻa hoku kakai. Lea fakafiemālie ki Selusalema pea kalanga kiate ia, kuo ngata ʻene tau, kuo fakamolemole ʻene hia. He kuo fai ʻa e totongi ʻo liunga ua kiate ia mei he nima ʻo Sihova ʻi heʻene hia kotoa pē. Neongo pē ʻa e ngaahi faingataʻa mo e palopalema, fiemaʻu pē ke tau fiemālie, kuo ʻosi e tau ia. Kuo fakamolemoleʻi ʻetau angahala. Pea ʻi ai e nonga ē mo e fiemālie. He ko Sīsū Kalaisi ia naʻa ne fai e tau ia maʻatautolu, fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Faifekau, e vahevahe māʻopoʻopo ʻaupito. Faifekau Sēkope, ko e fehuʻi ia ko eni ʻoku matalahi ia. Sai pē ʻoku ʻatu kātoa pē kiate koe. Ko e hā ʻa e lau ʻa e folofola, felāveʻi pea mo e ngataʻanga ʻo e faingataʻa, ngataʻanga ʻo e mamahi. Pea ko e hā ʻene ʻuhinga kiate koe ʻi he taimi ni? Ko e hā e ngaahi palōmesi ʻoku ke piki ki ai he taimi ʻo e faingataʻa? Pea ko e hā nai ʻa e mahuʻinga ʻo e falala ki he ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua? Mālō ʻaupito, Toketā. Mālie lahi ko e hanga he faifekau ʻo ʻomi ʻa e fakalūkufua e anga e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e kakai ʻa Sihova. He koeʻuhi ko e tohi ʻa ʻĪsaia ʻoku meimei ʻi he vahe ua. ʻA ia ko e vahe ʻuluaki ki he vahe 39. ʻOku nofo ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni, ko e ngaahi fakamaau totonu ʻa e ʻOtua, fekauʻaki pea mo e ngāue ko ē ʻa hono kakai. ʻA ia, meimei naʻe nofo ai ʻi he tuʻunga e tautea. Naʻe aʻu mai ko ē ki he vahe 40, ke ʻo aʻu ko ē ki he vahe 66, fakaʻosi ko ē, vahe fakaʻosi ko ia e tohi ʻa ʻĪsaia. ʻOku fekauʻaki pea mo e hangē hano fakafiemālieʻi ʻa e nofo pōpula ko ē ʻa hono kakai ʻi Pāpilone. Pea ko e kaveinga ko ē ʻo e ʻaho ni ʻoku tala mai, ko e fiemālie ki he kahaʻu. ʻA ia kapau te tau sio ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa e kakai ʻa e ʻOtua ʻi Pāpilone. Naʻe ʻave fakafiemālie kia kinautolu, koeʻuhi meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, naʻe ʻosi kikiteʻi ʻe ʻave kinautolu ʻo nofo pōpula ʻi Pāpilone, pea naʻe ʻave foʻi fakakaukau mou fiemālie pē he ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he kahaʻu. Kapau te tau toho mai foʻi fakakaukau ʻo ofi mai kia tautolu ki he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau kei lolotonga, ʻoku tau lolotonga nofo ʻi ha foʻi Pāpilone ʻo e māmani ko eni, ka kuo ongona mai ʻa e foʻi kalanga, ʻoku ʻi ai e fakafiemālie ki he kahaʻu. Neongo ʻetau feohi pea mo e faingataʻa. Talamai e tohi ko ē ʻa Saame, Saame vahe 30 veesi 5, pehē he tangata tohi Saame. He ʻoku hangē ko e kemo ʻa e mata, kemo ʻa e mata ʻa hono houhau. ʻOku ʻi ai ʻa e moʻui ʻi heʻene ʻofa. Kapau ʻe ʻi ai ha tangi ʻi he pō, ʻe hoko ʻa e fiefia ʻi he pongipongi. Fakakaukau mālie, mālie ʻoku ʻomi he tangata tohi Saame. Talamai, neongo kapau ʻoku ʻi ai ha tangi he poʻuli. Ko e maʻa mai ʻa e ʻaho, ʻe haʻu e maʻa mai ʻa e ʻaho mo ha foʻi liliu foʻou ia, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia mavahe. Ko e ʻuhinga ia ʻoku talamai comfort for the future. ʻUhi ko ʻene maʻa mai ʻa e ʻaho, ʻe haʻu ia pea mo ha foʻi fiefia, mo ha tuʻunga ʻoku kehe ia mei he tuʻunga ko ē lolotonga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Ka ko e hā e lau ʻa e folofola ki he ngataʻanga ʻo e mamahi? Ko e fakakaukau māʻulalo ʻa e kiʻi motuʻa ko eni ʻoku pehē ko e faingataʻa, ko e foʻi kakala pe ko e foʻi kahoa taʻepalani ia ʻa e ʻOtua maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. ʻE naʻe ʻikai ke fokotuʻutuʻu kitautolu ia ʻi he kamataʻanga ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa pehē ʻe hoko. Ka koeʻuhi ko e talangataʻa ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa, ne hanga leva he ʻOtua fakakahoa ʻaki ʻa e ʻuluaki ongo mātuʻa ʻa e mamahi pea mo e faingataʻa, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau afuhia ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻi he foʻi fakakaukau ko ia. Ka ko e meʻa fakaofo, hangē ko e lave ko ē ʻa e kaveinga, comfort for the future. Ko e foʻi kahoa ko ia, ko e foʻi kahoa fakataimi pē. Kahoa fakataimi pē. ʻOku ʻi ai ʻene ngaahi palōmesi ʻi he folofola ʻoku ne hanga ʻo fakalotolahiʻi ʻaki kitautolu. Ka ko e hā hono ʻuhinga kiate au he ʻaho ni e faingataʻa? ʻOku ou tui ko e taha kotoa pē ʻoku fanongo mai he ngaluʻea he houa ko eni, ʻoua naʻa ke pehē mai teʻeki ai ke ke fetaulaki koe mo ha faingataʻa. He ko e faingataʻa ē, ko e meʻa ē ʻoku pau pē ke tau fetaulaki mo e kau Kalisitiane ʻo aʻu ki heʻetau lotu. It's not a free ride to heaven, brother. Ē? ʻOku ʻi ai ko e tala mai ʻa Sione vahe 9. Naʻe sio atu ʻa Sīsū ki ha tangata naʻe kui. Mālie naʻe ʻeke ange ʻe he kau ākonga, Lāpai, ko hai naʻe fai angahala? Ko e tangata ni pe ko ʻene mātuʻa? Talaange ʻe Sīsū, ʻikai. ʻOku ʻikai ko ia, pea ʻoku ʻikai ko ʻene ongo mātuʻa. Hoko e faingataʻa ko eni ki he matāpule ko eni, ke fakaʻaliʻali ai ʻa e mafai ʻo e ʻOtua. So, ka ʻoku hoko e ngaahi faingataʻa ē mo e meʻa ko ē ʻoku tau fetaulaki mo ia he ʻaho ni, ko ha foʻi event pe ko ha kiʻi foʻi meʻa ia ke fakaʻaliʻali ai hono ivi pe mo hono mafai. Pea ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko, ʻoku moʻoni ʻa Paula ʻia Loma vahe 8 veesi 28. ʻOku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē ia ke lelei ʻa kinautolu ko ē ʻoku fakatatau ki heʻene taumuʻa. Tā ko e kiʻi foʻi palopalema ko ē, mo e kiʻi foʻi palopalema ko ē, mo e kiʻi foʻi palopalema ko ē. Tā ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko mai kia kitautolu ia, ʻe te nau fengāueʻaki pē nautolu ia koeʻuhi ke lelei ai kia kitautolu ko ē. Ko e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua maʻa e taha kotoa pē. Pea mo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fetaulaki, ʻoua te tau loto foʻi. ʻOua te tau loto foʻi ki he meʻa ko ia, he koeʻuhi ʻoku fengāueʻaki e ngaahi meʻa ko ia. Ui, pea ʻoku toe tala mai pē ʻe he ʻaposetolo ia Loma vahe 5 veesi 3 pea mo e 4. Fiefia, ʻe toketā pea mo faifekau. Tala mai fiefia heʻetau mamahi, he ʻoku ne ʻomai ai ʻa e kātaki. Ka ʻi he kātaki ʻomai faʻahinga ʻulungaanga, ʻulungaanga fakaʻotua, ʻulungaanga fakakalisitiane. Pea mei he ʻulungaanga leva ko ia, ʻoku ne ʻomai leva kia kitautolu ʻi he ʻilo e tuʻunga fakakalisitiane, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ia, ʻoku ʻi ai e ʻapi ia, ʻoku ʻi ai e feituʻu ia te tau sio tautolu, heʻikai ke tau toe aʻusia tautolu e tuʻunga ʻoku tau nofo ai he māmani ko eni, ē? Talaʻofa mai ʻa Sione ʻia vahe 16 veesi 33, tala mai, kuo lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu, Sīsū eni. Koeʻuhi ke mou fiemālie ʻiate au, te mou fetaulaki, ko e foʻi tala mai eni ʻe Sīsū, te mou fetaulaki mo e ʻahiʻahi ʻi māmani. Te mou fetaulaki pea mo e faingataʻa, ka ke mou ʻilo, kuo ʻosi ikunaʻi ia ʻe au ʻa māmani. Mālie e toketā, ē? Pea ʻikai ke ngata ai, pea ko e fehuʻi leva ʻoku pehē mai, ko e hā leva hono mahuʻinga ʻa e foʻi fakakaukau ko eni kiate au, te u falala ki ai. Te u falala ki ai, tala mai ʻe Sēmisi vahe 1 veesi 2 pea mo e veesi hono 4. Lau e faingataʻa ko e meʻa fakafiemālie, he ʻoku siviʻi ai hoʻo tui, toketā. Meʻa kotoa pē ʻoku ke fetaulaki mo ia, tala mai ʻoku siviʻi ai hoʻo tui, pea ko ʻene siviʻi ko ē hoʻo tui, ʻoku ne fakatapunga ai ke mou tuʻu maʻu he lotu fakaKalisi, mou tuʻu maʻu ʻia Sīsū. Pea te ne ʻai ai kimoutolu ke mou kakato mo haohaoa. Tā ko e faingataʻa ē ko e meʻa fakakakato, it makes you perfect. Ē? ʻIkai ke ngata ai ka ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo toe fakahaohaoaʻi hoʻo moʻui. Teuteuʻi ai koe ki he ʻapi ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu. Fakahā vahe 21 veesi 4, ʻio, ko e palōmesi eni, ʻe holoholoʻi ʻe he ʻEiki ʻa e loʻimata kotoa pē. ʻĒmeni? Pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mate, ʻikai ke toe ʻi ai ha tangi, ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi. ʻE te tau aʻu ki he ʻapi ko ia, ē, pea kuo mole atu e ngaahi meʻa kotoa pē ia. Fakaiku ʻaki e tala mai ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻia Loma vahe 8, veesi 18. He kuo tala mai ʻe he ʻaposetolo, kuo u lau ʻa e mamahi. Ko e ʻaposetolo ko Paula, naʻe ʻikai ke taʻe pehē ko ʻene ʻalu ʻaposetolo, pea ne muimui ki he ʻOtua pea hao mei he faingataʻa. Tala mai ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ou lau ʻa e mamahi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ʻaonga ia fakatatau ki he kolōlia mo e nāunau ʻo e ngaahi meʻa kuo teuteu maʻaku ʻi he kahaʻu. Fakatauange pē ʻe hoko e foʻi fakakaukau ko eni, ko ha meʻa ke ne fakalotolahiʻi kitautolu ki he ʻapongipongi, he ʻoku ne hanga ʻo fakahinohinoʻi kitautolu. ʻOua te tau faʻa tokanga ki he meʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia, he ko e ngaahi meʻa ia, ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi ʻetau tui mo ʻetau moʻui, ki he kolōlia mo e nāunau ʻo e ʻapi ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu maʻa kitautolu. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau, e vahevahe māʻopoʻopo ʻaupito, ʻaupito mo loloto. Pea ʻoku ne alasi ʻa e meʻa pē naʻe ʻuhinga e lēsoni ke aʻu ki ai ʻa e ʻaho ko ia. Mālō ʻaupito. Ka hoko atu ki he ʻaho Mōnite. Ko ʻene ʻi ai, ko e folofola, pea mo e teuteu. Faifekau Fine, fakamolemole. Fakatalanoa mai ange ki he founga, he mape, ʻoku maʻu ai ʻe he kakai ʻa e fakanonga mo e fakafiemālie, pea mo ʻene felāveʻi, pea mo e fuakava foʻou. Mālō ʻaupito, Toketā, pea ko e meʻa mahuʻinga eni tau toutou lave ki he veesi ko ia, he veesi ʻuluaki mo e ua ʻoku tala mai ke tau fanongo ki he folofola ʻa Sihova, he kuo ngata e tau ia, kuo fakamolemole ʻa e angahala. Pea ʻi he tohi, ʻi he fehuʻi ʻoku ʻomai ki he founga pea mo e mate, ki he fonongaʻanga ko eni pea mo e fakafiemālie ko eni, ʻoku ʻomai he veesi 3 mo e 4, he tohi ko ia ʻa ʻAisea vahe 10. Tala mai ko e leʻo ʻo ia ʻoku kalanga ʻi he toafa, teuteu ʻa e hala ʻo Sihova. Fakatonutonu ʻa e hala lahi ʻi he toafa maʻa hotau ʻOtua, ʻe hākeakiʻi ʻa e ngaahi luo kotoa pē, pea holoki ʻa e ngaahi moʻunga mo e tafungofunga kotoa pē, pea fakatonutonu ʻa e pikopiko, pea ʻe fakatokalelei ʻa e ngaahi potu ʻoku tokakovi. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ʻe he palōfita heni ʻo tala mai ko e fiemaʻu ko ē ʻo e tau kau ʻatautolu ko eni, pea mo e lelei ko eni ʻoku ʻomi kiate kitautolu, ʻoku kau fakataha ia pea mo e ʻOtua ʻi he, ʻa e fiemaʻu ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻA eni ʻoku ʻomi ʻe he veesi. Tala mai ʻe he veesi ke ʻomai e fiemaʻu ia ke ʻi ai e meʻa niʻihi ke tanu, ʻi ai e ʻū meʻa niʻihi ke fakatokalelei. Ko e ngaahi fiemaʻu vivili eni ia kiate kitautolu he fonongaʻanga ʻoku tau fai. Koeʻuhi ko e fiemaʻu ia ʻa e ʻOtua ke fakaleleiʻi, pea ʻoku tala ia ʻe he Kosipeli, he ʻomai ko ē kiate kitautolu ʻe Mātiu, vahe 3, veesi ʻuluaki ki he 3, ko e lau eni kia Sione Papitaiso. Tala mai, ʻi he ngaahi ʻaho ko ia, naʻe haʻu ʻa Sione ko e Papitaiso ʻo malanga ʻi he toafa ʻo Siutea ʻo pehē, mou fakatomala, he ʻoku ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. He ko eni ia naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻo pehē, ko e leʻo ʻo e tokotaha ʻoku kalanga ʻi he toafa, mou teuteu ʻa e hala ʻo e ʻEiki, fakatonutonu hono ngaahi ʻalunga. Tā ko e teuteu ko eni ʻoku ʻikai ko e teuteu holoki ha ngaahi palopalema kehekehe he hala ʻo e fonongaʻanga. Ka ko e teuteu ʻo e loto. Fiemaʻu ia ke tau fakatomala, fiemaʻu ia ke tau tafoki pea mei he angahala, pea tau hanga ki he ʻOtua. Ko e teuteu ia ʻoku fiemaʻu ke tau fai. Neongo ʻoku ʻomi ʻe he palōfita ia ʻa e talanoa fakakikite ke holoki ʻa e moʻunga, tanu ʻa e luo, mo e fakatonutonu ʻa e hala. Ka ʻoku fakamahino mai ʻe he ʻaposetolo, ko e ʻuhinga eni ia ki he loto ke tau, ko e founga ko ē mo e mape, ko e fakatomala, ko e loto ke tafoki mei he angahala, kae maʻu ʻa e fiemālie ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene fakamolemole, pea tau hanga tauhi ʻene folofola. He ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ne fiekau mo ʻene kakai, he ʻoku ne ʻiate kitautolu maʻu ai pē. Mālō. Mālō ʻaupito ʻaupito, ʻe Faifekau, ʻa e talanoa, hoko atu kiate koe, Faifekau Sēkope, langa pē ʻi he fakavaʻe kuo fai ʻe Faifekau Fine. Fakatalanoa mai ange he tohi ʻa ʻAisea, vahe 40 veesi 6 ki he 8. Pea mo e ʻamanaki ki he Kalisitiane, ʻoku talanoa ki ai ʻa e palōfita. Ko e fehuʻi mahuʻinga eni, Toketā. He koeʻuhi naʻe lave ʻa e faifekau, fekauʻaki pea mo e road work, pea mo e ngāue hala. Pea ʻoku tau maheni kotoa pē he faʻahinga ʻulungaanga ʻo e faʻahinga ngāue ko eni, kapau te te ʻalu atu ki ha ngāue hala ʻoku fai. ʻOku ʻi ai e kau kakai ʻoku nau mo e fuʻu papa ʻoku nau tuʻu, ē? Taʻofi. Slow, ē? ʻA ia ʻoku nau tolo ʻoku ʻomi e fakatokanga mo e fakahinohino ki he ngaahi meʻa lelei he anga ko ē ʻenau fononga. Pea ʻoku hanga he faifekau pea mo e tohi ʻa ʻAisea ʻo ʻomi foʻi fakakaukau tatau hangē ha papa tala, ei, ei, ʻoleva, mou kiʻi tatali. Mou kiʻi tatali ange, mou kiʻi tuʻu, ʻo sio, fanongo, pea toki kolosi. Hangē ha kiʻi ʻomi kia kitautolu, hano teuteuʻi kitautolu koeʻuhi ʻoku lolotonga fai e ngāue. Pea kapau ʻi ai ha meʻa ʻoku fai ha ngāue, ko e tuʻunga motuʻa, ke fai hano liliu ki ha tuʻunga ʻoku foʻou. Pe ko hano monomono, pe ko hano fakafoʻou ha meʻa motuʻa. Kapau te tau ʻomi e foʻi fakakaukau ko ia ke tohoakiʻi mai ke ʻomi kia kitautolu, ko e hā e ʻamanaki heni kia kitautolu kau Kalisitiane ʻi he ʻaho ni? Ko e hā e ʻamanaki kiate kitautolu? ʻI he ngāue hala ko eni ʻa e tohi ko ia ʻa ʻAisea pea mo ʻene kalanga naʻe fai, ʻoku ʻomi he vahe 40 veesi 6, pea ʻi he veesi hono 8, naʻe pehē ʻe he leʻo, kalanga. Pea naʻa ne pehē, ko e hā te u kalanga ʻaki? Ko e mohuku ʻa e kakano kotoa pē, pea ko e nāunau kotoa pē ʻo ia, ʻoku tatau pea mo e fisi ʻo e ngoue. Veesi hono 7, ʻoku fakaʻau ke mōmoa ʻa e mohuku, ʻoku mae ʻa e fisi ʻakau, koeʻuhi ʻoku angi ki ai ʻa e matangi ʻa Sihova. Tā ko e moʻoni, ko e mohuku ʻa e kakai. Veesi hono 8, ʻoku fakaʻau ke mōmoa ʻa e mohuku, ʻoku mae ʻa e fisi ʻakau. Ka ʻe tolonga ʻo taʻengata ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Kuo hanga he tohi ʻa e palōfita heni ʻo ʻomi e faʻahinga tuʻunga. Ko e faʻahinga tuʻunga ʻo e tangata, ʻoku talamai ʻoku hangē ha mohuku. Mohuku he ʻoku mōmoa. Pe hangē ha matalaʻi ʻakau, he ko e matalaʻi ʻakau, ko e neongo ʻene ʻalu hake pē ko ē ʻo matala lelei, ka ʻe ʻalu pē ia ʻo mafuli, ʻo mae. Ko e tuʻunga ia naʻe ʻi ai ko eni e kakai ʻa Sihova ʻi Pāpilone lolotonga ʻo e taimi ko eni. Ko ʻene talaange, mou fiemālie he ko e lolotonga e tuʻu fakaʻofoʻofa ʻa Pāpilone he ʻaho ni. Neongo hono fuʻu iviivi, mo neongo hono mafai, pea neongo e faingataʻa ʻoku mou ʻi ai, ʻe hoku kakai. Te mou tokanga ki ai he ko Pāpilone ko e kakano. Ko hono tuʻi ko e kakano pē ia, ko e musie mōmoa, he mōmoa meʻa kotoa. Neongo e fakaʻofoʻofa ʻa Pāpilone, ka ʻe mae ia. ʻA ia ko e lolotonga ʻenau faingataʻaʻia, ʻoatu leva e foʻi fakamatala ko eni, ke fai ʻaki hano fakaleleiʻi pe ko e foʻi road work ena ʻe teuteuʻi ʻaki kinautolu mei he tuʻunga ko ē naʻa nau ʻi ai, ko e teuteuʻi ki ha foʻi tuʻunga ʻoku toe foʻou ange. Mou fakafiemālie. Ko e hā e fakakaukau heni ʻoku tau sio ki ai? Talamai, ko e veesi hono 2, naʻe fekau ki ai ke kalanga. Veesi hono 2. Kalanga he kuo ngata e tau. Ē? Pea toe talamai he veesi hono 3. Fekau kalanga ke teuteu e hala ʻo Sihova. Foʻi kalanga ia ʻe ua. Ko ia ai naʻe tali, ko e tali ko ē naʻe fai ʻe ʻAisea, ko e hā e meʻa te u toe kalanga ʻaki? Hangē ʻoku pehē he palōfita ia, ko ē kuo ʻosi talamai ke u kalanga ʻaki kuo ngata e tau. Ko ē kuo ʻosi talamai ke u kalanga ʻaki ke teuteu e hala ʻo Sihova, meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. Pea ʻoku toe talamai ia heni, hangē heʻene fehuʻi, ko e hā e meʻa te u toe kalanga ʻaki? Ko e kalanga ʻaki, ʻoku talamai veesi hono 8. Kalanga, he kuo fakaʻau ke mōmoa e mohuku. Kalanga, tala, tala ki hoku kakai, kuo kakai ko Pāpilone, kuo nau hangē ha fisi ʻakau, he koeʻuhi, ʻe te nau mae pē, pea mo mōmoa. Ka, talamai ka ʻe tolonga ʻo taʻengata ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e hā e ʻamanaki kiate koe pea mo au, ʻe Toketā, Faifekau? Ko ʻeku anga ʻeku sio nounou ki he foʻi fakakaukau ko ē. Ko e toe hā haʻaku ʻamanakiʻanga ki he kahaʻu, neongo e ngaahi faingataʻa, ka ko eni ʻoku talamai ka ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe tolonga ʻo taʻengata. ʻE mole pea mae meʻa kotoa pē, mo moʻoni pē ʻa e poto ko Solomone, ko e vaʻinga, ko e vaʻinga e meʻa kotoa pē. Ko e ʻata ia ʻo e mōmoa pea mo e mae, ʻoku talamai ʻe he folofola mo e lēsoni ʻIsileli, holo lahi ʻaupito ki lalo, mei he seke, taimi ko ē naʻe ʻi ai ʻa ʻIsileli, taimi ko ē ʻo Tēvita mo Solomone, ē? Fakaʻofoʻofa ko ē ʻa ʻIsileli pea mo ʻene tuʻunga lelei ko ē naʻe ʻi ai. ʻAlu pē ko ē ʻa Tēvita mo Solomone, holo hifo ki lalo ʻa ʻIsileli, ē? Taimi ko ē naʻe puke pōpula ai ko ē ʻa Pāpilone ko ē, Pāpilone ʻa Selusalema, ē? ʻAve ʻe Nepukanesa ʻa e kakai lelei kotoa pē naʻe ʻi Selusalema. Hā e meʻa naʻe hoko ko ē ʻi Selusalema he toenga? Ko e foʻi toenga kau vaivai pē mo e kau taʻefeʻunga mo taʻeʻiloa naʻe toe ko ē ʻi Selusalema. He naʻe kau foki ʻa hono ʻave ko ē ʻa Taniela ki Pāpilone ko e kau lelei ia. Ko e toenga ko ē ʻi Selusalema, ko e kau vaivai pē. ʻA ia ko e kolo hau ko Pāpilone, ko e kolo fakaʻofoʻofa. ʻA ia neongo ʻene fakaʻofoʻofa, ka naʻe ʻalu pē ki ha tuʻunga holo ʻaupito. ʻA e lēsoni maʻa kitautolu heni, Toketā, ʻoku tau sio ki he tuʻumālie, pea tau sio ki he fakaʻofoʻofa, pea tau sio ki he ongoongoa ʻo ha kakai pea nau manumanu leva e faʻahinga ke ō pehē ange mai ke u fakaʻamu ke maʻu mai ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e kakai ko eni. Sio ʻoku kā lelei ha taha ia ʻoku ʻikai ke ʻalu ia ki he lotu, pe ʻoku fale lelei ha tokotaha ia ʻoku ʻikai ke Kalisitiane. ʻO, hangē ko ē ʻoku, pe ʻoku fēfē ʻeku lotu he ʻeku anga ʻeku sio, sio ʻoku sai ange ʻene meʻa ʻaʻana, he ʻeku meʻa ʻoku maʻu. Ka ʻoku fakamanatu mai he folofola, ʻoua te mou tokanga ki ai, he mae pē ia mo mōmoa ngaahi meʻa kotoa pē. Meʻa pē taha ʻe tolonga, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Piki ki ai ko ʻetau ʻamanakiʻanga pē ia. Tukuange ʻa māmani pea mo hono koloa, mo e ngaahi meʻa kotoa pē, ko Sihova pē mo ʻene folofola, tau piki ki ai. ʻĒmeni. Mālō muʻa e ongo faifekau e talanoa māʻopoʻopo ʻaupito ʻaupito. Mo hanga muʻa ai ʻeku ngāue ʻoku faingofua ʻaupito ko e ke pehē ha meʻa ke fakamāʻopoʻopo, māʻopoʻopo pē hoʻomo tānaki. Hoko atu ai pē, Faifekau Sēkope. Hoko atu ai pē, ʻi he fehuʻi hoko, ʻi he ʻaho Tuesday, ʻaho Tūsite. Ko e kamataʻanga ʻo e ngāue fakaʻevangeliō. Talanoa mai ange, ʻi he talanoa ʻa e palōfita, felāveʻi pea mo e kamataʻanga ʻo e ʻevangeliō. Toketā, ko e ngāue fakaʻevangeliō, te tau lava ke tau hanga fakamatalaʻi mo fakaʻuhingaʻi ia ʻo mafao pea lahi ʻaupito. Ka ko e tefito mo e ʻelito ʻo e ʻevangeliō, ko hono talaki e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea tau toki sio ai pē ʻo fakavaʻavaʻa ai pē hono ngaahi vaʻavaʻa, ka ko hono talaki e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko ʻene folofola pē ʻe tuʻu ʻo tolonga pea taʻengata. ʻA ia ʻoku mahino leva kia kitautolu heni, his word has no expiry date. ʻIkai ke expire ʻa ʻene folofola. Pea ko e foʻi ngāue fakaʻevangeliō, ʻoku totonu ia ko ha meʻa ke, ʻoku ʻikai ke toe expire ia ʻe koe kia kitautolu. He ko e fuofua fakaʻevangeliō lekooti ko ia he folofola, ko e ʻOtua pē. ʻIa Sēnesi vahe 3 veesi 15, tala mai, pea te u tuku ʻa e tāufehiʻa ʻiate koe pea mo e fefine. Ko e tuʻutuʻuni eni ʻa e ʻOtua ki he ngata koeʻuhi ko ʻene meʻa ko ē naʻe fai ko ē kia ʻIvi pea mo ʻĀtama. Mo ho hako pea mo hono hako, ka ʻe laiki ʻe ia ho ʻulu, pea te ke fakavolu ʻe koe ʻa hono muivaʻe. Ko e foʻi fuofua ngāue fakaʻevangeliō ia, naʻe ʻomi ko e ʻOtua pē naʻa ne kamata ʻa e ngāue fakaʻevangeliō. He koeʻuhi kuo ʻomi heni ʻa e foʻi ʻamanaki, pea kuo ʻomi fofoaʻi mai ai pē ia he Sēnesi vahe 3 veesi 15, ʻa e teuaki ko ia ʻe ʻi ai ʻe hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne fai hono laiki ʻa e ʻulu ko ia ʻo e ngata. Ka hangē ko ʻene talaange, ʻe ngata te ke fakavolu pē hono muivaʻe, ʻa ia ko hono ʻuhinga, ko e fononga ko ē ʻa e Kalisitiane, ʻe kei huhu pē ʻa e tēvolo hotau muivaʻe, pe ko fē feituʻu ko ē te tau ō ki ai. Ka ko e taumuʻa ia ʻa e lēsoni ko eni ke tau fiemālie. Neongo ʻe kei huhu mai ʻa e ngata ʻi mui hotau muivaʻe, ka ke tau talaange ki he ngata, ʻe ngata, ʻe fakavolu koe, kuo ʻosi fakavolu koe, pea ʻe toe fakavolu koe. ʻE toe haʻu e tama fakavolu, fakavolu ki moʻoni koe toketā, ē? ʻA ia ko e foʻi fofoaʻi ko ia ʻo e ngāue fakaʻevangeliō. ʻI he tohi ʻa ʻAisea vahe 40 veesi 9 ki he 11, kapau te ke lau, he ʻikai ke tau toe lau e fuʻu veesi ko eni. ʻOku fekauʻaki ia pea mo e the greatness of God. Fekauʻaki pea mo hono lahi faufaua, pea mo hono mafai, pea mo hono lelei. He ʻoku fekau e palōfita ke ʻalu hake ia ki he moʻunga māʻolunga, ka langa leʻo lahi, ʻoua ʻe manavahē, ē? ʻOua te ke manavahē ʻe palōfita. ʻAlu ʻo kalanga ki hoku kakai, vakai ki homou ʻOtua. Behold your God. Neongo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku nau sio ki ai ʻi loto Pāpilone. Fekau ʻalu ki he funga moʻunga taupotu taha ʻo ui mei ai. Talaange ki hoku kakai Pāpilone, tō homou mata mo homou fofonga mo tō mei Pāpilone, mou hanga hake ki he moʻunga ʻo vakai ki homou ʻOtua. Ko hoʻomou vakai ko ē ki homou ʻOtua, te mou manatu ai ki he ngaahi ngāue kotoa pē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai maʻa kimoutolu he ʻaneafi. Te mou manatuʻi ai ʻa e ʻEkisotosi naʻa mou fai pea mei ʻIsipite. ʻIkai ke ngata ai, te mou manatuʻi leva e tuʻunga ʻoku mou ʻi ai he ʻaho ni ʻi Pāpilone, ka ko eni, ʻi ai e ʻaho te mou tauʻatāina pea mei Pāpilone, te mou toe foki pē ki Selusalema. Ka ʻoku ou tui pē ko e ʻamanaki ia ʻe toketā mo faifekau, neongo ʻetau nofo Pāpilone ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku tala mai ʻe he palōfita kia kitautolu, hanga hake hotau mata ki he moʻunga, pea tau lea fakataha, tau vakai kae vaʻinga Sihova maʻa kitautolu. Mālō. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e tānaki mo e tali fehuʻi maʻopoʻopo. ʻE faifekau Fine, fakamolemole, ʻe talanoa mai ange, felāveʻi pea mo ʻĪsaia vahe 40 veesi 11, pea mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomai ʻe he palōfita. ʻOku anga fēfē ʻa hoʻo aʻusia ʻa e tauhi sipiʻi koe ʻe Sihova, pea mo e mahuʻinga ke te toutou fakamanatu ʻa e takihala ʻa e ʻEiki ki heʻete moʻui? Mālō ʻaupito toketā e fehuʻi pea mo e veesi. Pea ko e fehuʻi faingataʻa eni ʻoku ke hanga ʻo ʻomi. Pea tuku pē muʻa ke u lau atu ʻa e tohi ʻa ʻĪsaia vahe 40 veesi 11. Tala mai ʻe he folofola, te ne fafanga ʻene fanga sipi ʻo hangē ko e tauhi. Te ne tānaki ʻa e fanga lami ʻaki hono nima. Pea fua ʻa kinautolu ʻi hono fatafata, pea taki fakafiemālie ʻa kinautolu ʻoku feitama. Ko e fakatātā eni ʻo e tauhi sipi lelei, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tauhi sipi lelei ia ka ko Sīsū Kalaisi. Pea ko hoʻo fehuʻi foki ʻo tala mai, ʻeku aʻusia ʻaʻaku ki hono tauhi au ʻe Sihova. Pea ko ʻeku aʻusia ki hono tauhi au ʻe Sihova, kapau pē naʻe ʻikai ʻa Sīsū ʻa e tauhi sipi lelei ko eni, kuo ʻosi mate au ia fuoloa. Ka ko e ʻuhinga ko ʻene fafanga au, ko e ʻuhinga ko ʻene tataki au, pea naʻe aʻu pē ʻo ne hanga fua au. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou kei maʻu ai ʻa e moʻui mo e faingamālie ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ke u lave pē ha konga ʻo ʻene ngāue. Pea ʻomai foki pea mo e tohi ʻa Saame 23, fekauʻaki pea mo e tauhi sipi ko eni. Tala mai ko e tauhi ko eni ʻoku ne tauhi, ko e tauhi ʻa Sihova he ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au he ngoue ʻoku lau maʻuiʻui, ʻoku ne tataki au he veʻe vai ʻoku tafe mālie. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie, ʻoku ne tataki au ʻi he hala ʻo e māʻoniʻoni, koeʻuhi pē ko hono huafa. Pea ʻoku tala mai leva, ʻio, neongo ʻeku ʻeveʻeva he teleʻa malumalu ʻo e mate, he ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ʻoku ke ʻiate au. Ko ho vaʻakau pea mo ho tokotoko, ʻoku ne fakafiemālieʻi au. Te u ʻalu ki he konga fakaʻosi, tala mai, ʻe muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa ʻeku moʻui. Pea te u nofo he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga. ʻOku ou tui ko e tauhi sipi lelei eni, ko e tauhi ʻoku malu, ʻoku ne ʻalu mo au he taimi faingataʻa mo e palopalema, ʻoku ne hanga ʻo tauhi au, pea ko e tauhi sipi lelei ko eni ko Sīsū. Naʻe aʻu pē ki ha taimi naʻa ne fili ai ia ke hoko ia ko e sipi, koeʻuhi ke pekia ʻi he kolosi, ke u hao ai, pea hao ai ʻa māmani kotoa pē ʻi he tui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ongo tangata e vahevahe mālie, fakamāfana ʻaupito. Tau hoko atu ʻi he ʻaho ni ko Merciful Creator, fai fakatupu ʻoku ʻofa. Fakatalanoa mai ange, Faifekau Sēkope, kātaki. ʻi he mafai ʻo e ʻOtua. Pea mo ʻene fiofio fakataha mo ʻene ʻaloʻofa. ʻA ē ʻoku talanoa ki ai e palōfita ʻi he vahe 40 ʻo ʻĪsaia. Mālō ʻaupito, Toketā. Pea ʻoku ou tui pē ko e pau ʻe toʻo ʻetau fakakaukau ki he ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa fai ngaahi ʻapi, ngaahi ngāue. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku mou maheni pē, Toketā mo Faifekau, kapau te mou fai ha kiʻi kuki ʻi he kitseni, ē? Kapau ko e ka tau pehē pē ko ha kiʻi supo sipi, ē? Kapau he ʻikai ke tānaki ki ai ha meʻi kale mo ha kiʻi foʻi temata, foʻi onioni, mo ha meʻi māsima. ʻOku ou tui mahalo ko e kiʻi supo sipi vai, ʻoku ʻikai ke fuʻu ifo fēfē, kapau he ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi tānaki atu ha fanga kiʻi recipe ke fakaleleiʻi ʻaki ʻa e foʻi, ʻa e meʻatokoni ko ia, pea toe ifo ange, pea toe lelei mo toe fakaʻofoʻofa ange ki he maʻu meʻatokoni. ʻE, Toketā, ē? Ka tau sio ki he fakakaukau ko eni ʻo e ʻaho Pulelulu, talamai, ko e merciful creator. Ko e fakatupu ia, pe ko e tokotaha naʻa ne faʻu kitautolu mo e māmani ko eni, fuʻu fai meesi ʻaupito, ʻaupito. Pea talamai, ke kiʻi lave atu ʻi he mix ʻa e power ʻo e ʻOtua pea mo e meesi. Ongo foʻi ʻelemēniti mahuʻinga eni ki heʻetau moʻui. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ongo foʻi ʻelemēniti ko eni ki heʻetau moʻui, hangē ko e teuteu ha meʻatokoni ko e recipe, ʻoku ou tui ko e fakaʻofa lahi ia kiate kitautolu ʻi he anga ʻetau fononga he ʻaho ni. Pea ʻoua naʻa ngalo ʻetau fakakaukau pe toʻo ʻa ʻetau tokanga mei he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻene kakai ʻi Pāpilone. ʻA e fuʻu fiemaʻu lahi e mafai ʻo e ʻOtua kiate kinautolu, he anga ʻenau nofo pea mo ʻenau fakakaukau, mo e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Fuʻu fiemaʻu ha ivi ia ʻoku mālohi ange he ivi ʻo Pāpilone. ʻI he taimi tatau pē, ko e meʻa naʻe finangalo ki ai e ʻOtua ke fakaʻaliʻali kiate kinautolu ʻa e mafai ʻo e ʻOtua ʻoku māʻolunga, mālohi, pea toe kaukau ange he ivi ʻo Pāpilone. Pea ʻoku toe tānaki atu ki ai pea mo e kiʻi foʻi meʻa mahuʻinga ʻe taha ko ʻene meesi pea mo ʻene ʻaloʻofa. ʻE neongo ʻenau nofo pōpula ʻi Pāpilone, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo pē ko e tupuʻanga ʻenau nofo pōpula, ko ʻenau talangataʻa, ko ʻenau siʻaki ʻa Sihova. ʻAuē, ko e ʻofa ē pea mo e fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku kei tulimui mai pē. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau. Te u kei loto pē au pea te u kei hoko pē au ko e tauhi sipi kiate kimoutolu fānau. Pea hanga leva e palōfita pē ʻo lekooti ʻi he vahe 40 veesi ʻuluaki ki he 5. ʻA e ngaahi lave ai pea mo e ngaahi fakakaukau ai, ʻoku fekauʻaki ai pea mo e kalanga mou fiemālie. He ko Sihova eni ʻoku haʻu ke fakahoko hono mafai. Neongo hoʻomou nofo pōpula ʻi Pāpilone. Pea taimi ko ē aʻu ai ki he vahe veesi 3, ki he aʻu ki he veesi hono 8, te ke lau e ngaahi veesi ko eni. ʻOku hanga e ngaahi veesi ko eni ʻo fakaʻaliʻali ai hono ngeia taʻemauea. ʻO feʻauhi ia mo e tuʻunga vaivai ko ē, pea mo e feliliuaki ko ē ʻo e tangata. Ko e ivi ʻo e tangata ʻoku hangē ko e ha ivi, pea mo hono mafai ʻoku pehē. Ka ko e ʻOtua pea mo hono ivi, pea mo hono mafai, ʻikai ha meʻa ia ʻe lava taʻemauea ʻa hono mafai. Pea taimi ko ē aʻu ai ki he veesi 12, ki he veesi 26. ʻOku hanga he ngaahi veesi ko eni ʻo fakamatalaʻi ʻo ʻomi e ngaahi fakakaukau ai. Ko hono taʻefakatataua eni ʻa e meesi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻene tangi muimui mai kiate kitautolu, hangē ko ia ko ʻene fekau ko ē kia Hōsea. ʻAlu ʻo kumi ho mali, pea mei he fuʻu kakai ko ena ʻoku ʻikai ke fie ʻalu e kakai ia ʻo fie kumi mali pea meiate kinautolu. Ka ko e ʻuhinga ia e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻene tulimui mai ʻiate kitautolu neongo ʻetau palakū mo ʻetau taʻetaau, ka ko ʻene meesi ʻaloʻofa, ʻoku tangi muimui mai pē ʻia kitautolu, ʻa ia naʻe fakahā ki hono kakai ʻi Pāpilone. Pea fakaʻosi ʻaki he veesi 27 ki he veesi 31, ko e foaki mai ia ʻa e mafai ʻa e ʻOtua, ke ne hanga ʻo fakatupu, fakaake, fakafokotuʻu hake ki ʻolunga ʻa e kau tā vaivaia, pe ko e kau vaivai, pe ko e kau taʻefiemālie. Ko e feinga ʻa e palōfita ke fakaʻaliʻali e mafai ʻo e ʻOtua, ʻo hā mahino mai ʻa e tuʻunga ʻo e māmani ko eni, ʻoku hangē pē ha kiʻi mataʻi ika undersize, hangē ko hoʻomou faʻa taumata ʻo toketā. Kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ia. Ke vakai mai ʻa e ʻOtua ki he fuʻu māmani ko eni, neongo hoʻo faingataʻaʻia pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fetaulaki mo ia, kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ia ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Toketā mo Faifekau. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻaupito, ʻe Faifekau Sēkope. ʻA e talanoa lelei, talanoa ʻoku mahuʻinga ia e talanoa he hangē ʻoku fī fakataha mai ʻa e mafai, ʻa e mo e meesi ʻa e ʻOtua. Pea ʻi hili hoʻo fakatalanoa ko ia ʻoku fai ʻe ʻĪsaia e fehuʻi, pea ʻoku taki atu ai pē ia ki he fehuʻi ko eni kia Faifekau Fine, fai ʻe ʻĪsaia e fehuʻi, taha pē eni ngaahi fehuʻi. ʻI he ʻĪsaia vahe 40 veesi 18. Pea te mou fakatatau kia hai ʻa e ʻOtua? Pe ko e hā ha fakatātā te mou fakatatau kiate ia? ʻI talanoa mai ange Faifekau Fine ʻi he fehuʻi ʻa ʻĪsaia he vahe 40. Pea fakahoa kia Siope. Ko e hā e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako mei heni? Mālō ʻaupito, Toketā, ko e tohi ʻa ʻĪsaia vahe 40 veesi 18. Tala mai pea te mou fakatatau kia hai ʻa e ʻOtua? Pe ko e hā ha fakatātā te mou fakatatau kiate ia? Ko e ʻuhinga naʻe fakatatau ʻa e fānau ʻa ʻIsileli pea mo Siuta ki he ngaahi fonua ʻātakai, ngaahi ʻotua ia mei he maka, mei he ʻakau, mo e koula, pea mo e siliva, pea nau hū ʻo lotu ki ai. Ka ʻoku hā ʻi he veesi 25 mo e 26 ʻoku tala mai, ʻoku pehē ʻe he tokotaha māʻoniʻoni, pea te mou fakatatau au kia hai? Pea te u fakatatau mo hai? Hiki hake homou mata ki ʻolunga pea vakai, pe ko hai kuo ne fakatupu ʻa e ngaahi meʻa ni. ʻA ia ʻoku ne lau mo taki ki tuʻa honau tokolahi, ʻoku ne ui ʻa kinautolu kotoa pē ʻi honau hingoa, ʻi he lahi ʻo hono mafimafi, koeʻuhi ʻoku mālohi ia ʻi he mafimafi, ʻoku ʻikai ha taha ʻoku taʻehāmai. Ko e ʻeke eni ia ko hai te tau fakatatau ki ai ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. Ko e ʻeke ki ʻIsileli. Pea ʻoku talaange ʻe he palōfita, hiki hake homou mata ki ʻolunga. Vakai ki he langi, ki he ngaahi palanite, ki he ngaahi fetuʻu, ki he ngaahi māhina. Ki he māhina, ki he laʻā. Ko e ʻuhinga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻoange hingoa takitaha kiate kinautolu pea ne ʻomai e taimi ke nau hā mai ai mo e taimi ke nau pulia ai. Pea ko hai leva ha tokotaha te tau fakatatau ki ai ʻa e ʻOtua ʻoku tau hū mo lotu ki ai, ki he misiteli ʻa ʻene fakatupu. Ko e fakafehoanaki mo Siope, ne loto foʻi ʻa Siope pea haʻu hono ngaahi, pea kamata ke ne hanu ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi palopalema naʻe fepaki mo ʻene moʻui, hanga tāmaki pē meʻa mei he ʻulu ʻo aʻu ki he vaʻe. Pea ne hanga ia ʻo fakafehuʻia e ʻOtua. Pea ʻoku tala kiate kitautolu he tohi ʻa Siope vahe 38 veesi 4 ki he 7. Ne ʻomai ʻa e fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi eni meia Sihova, naʻa ke ʻi fē koe ʻi heʻeku kei ngaohi ʻa e tuʻunga ʻo māmani? Fakahā mai kapau ʻoku ʻiate koe ʻa e faʻa ʻilo. Ko hai naʻa ne ʻai hono ngaahi fuofua ʻo ia, ʻo kapau ʻoku ke ʻilo? Ko hai naʻa ne falō ʻa e afo ki ai? ʻOku fakamaʻu ki he hā ʻa hono ngaahi tuʻunga ʻo ia? Pe ko hai naʻa ne ʻai hono maka tuliki ʻo ia? ʻA ia naʻe hiva fiefia fakataha ʻa e ngaahi fetuʻu ʻo e pongipongi. Ko e ngaahi fehuʻi eni ia naʻe fakahā mei he ʻOtua. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e lēsoni kiate kitautolu. ʻOku ʻikai pē ke ha taha ia, pe ko ha meʻa ʻe tatau mo hotau ʻOtua, ko Sihova. ʻOku mālohi lahi taha pē ʻa Sihova, ʻOku māʻolunga lahi taha pē ʻa Sihova, ʻoku poto taha pē ʻa Sihova. Ko e ʻOtua fai fakatupu naʻa ne ngaohi ʻa langi mo māmani, mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai. Pea ka toe ʻi ai ha taha, pe ko ha ʻotua, pe ko ha meʻa, ʻe tatau mo hotau ʻOtua, he ko hotau ʻOtua taha pē ko Sihova. Mālō. Fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke u tānaki, ʻuhinga ko e māʻopoʻopo pē, kaukau, ʻoku māfana mavahe pē au ia. ʻOsi fakalau mai ʻa e mafai mo e ivi fakatupu ʻo e ʻOtua ʻi he tafaʻaki ʻe taha. Ka ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku talanoa ia ai ko e tauhi sipi. Hangē ko ʻoku te meimei ilifia he tafaʻaki ʻe taha, ka ʻoku te attract kita ki ai he tafaʻaki ʻe taha. Pea ʻoku tau ka haʻu ai pē ai ki he foʻi fakakaukau tatau pē. Ko hai koā ʻoku tatau pē mo ia? Tau hoko atu eni ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e lēsoni, mālō ʻaupito e tokanga mai pea mo e muimui mai he ako lēsoni. Ko e palopalema ʻo e tauhi tamapua. Kiʻi fakamatala mai ange Faifekau Fini, fakamolemole, ʻa e palopalema ko eni. Ko e tauhi tamapua, ko e tauhi ʻaitoli. Ko e tauhi ʻaitoli, ko e tauhi tamapua, naʻe fai eni ʻe he fānau ʻIsileli ʻo faʻifaʻitaki ki he ngaahi fonua ʻātakai. ʻA ia ʻoku tala mai ia ʻi ʻAisea vahe 40 veesi 19 ki he 20. Ngaahi ʻotua pē eni naʻe haka, pea ʻai ʻo faʻu ʻaki ʻa e siliva mo e koula mo e ʻakau. Ka ʻomai ʻe he folofola ia kiate kitautolu, ʻoku ʻikai finangalo e ʻOtua ia ke tau hū mo lotu ki ha ʻīmisi. Tala mai pē he Fekau 10, ʻoua naʻa mou maʻu ʻe kimoutolu ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao. Pea ʻoku ʻomai ʻi he fekau hono tolu, ʻi he fekau hono ua he tohi ʻa ʻEkisotosi, vahe 20 veesi 4 mo e 5. ʻOua naʻa ke ngaohi kiate koe ha fakatātā, pe ha meʻa fakatatau ʻe taha ʻi he meʻa ʻi he langi ʻi ʻolunga, pe ha meʻa ʻi he fonua ʻi lalo, pe ki ha meʻa ʻoku ʻi he vai ʻi lalo fonua. Pea ʻoku hanga ʻe he veesi ko eni pe ko e fekau eni hono ua ʻo e fekau 10, ʻo ne fakamahino mai ke ʻoua te tau lotu ki ha ʻīmisi, pe te tau ngaohi ha ʻīmisi pe ko ha fakatātā ʻo ha meʻa ʻi langi. Ko e meʻa ko ē ʻi langi ʻoku kau ai e Tamai mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tala mai ʻoua te tau ngaohi ha ʻīmisi, ha meʻa ʻi langi, pe ko e fetuʻu, pe ko e māhina. Pea tala mai ke ʻoua te tau ngaohi ha meʻa ʻi māmani. ʻO ko e ngaahi niʻihi ʻoku nau lotu ki ha ʻīmisi hoʻapulu, pe ko e hā ha faʻahinga monumanu. Pea ʻoku tala mai pe ko ha meʻa ʻi lalo fonua, ko e tau fanga kui naʻa nau lotu ki he fanga ika ʻi tahi, nau ʻi he ʻōseni ia. Ka ʻoku tala mai he folofola pea mo e fekau 10, ʻoua naʻa tau hanga ʻo ngaohi ha meʻa, ha ʻīmisi, ke tau hū ki ai, pea ʻoua naʻa tau punou hifo ki ai, pe tauhi ki ai, he ko au ko Sihova ko e ʻOtua. Fakamahino pē ʻe he ʻOtua ko ia pē ia ʻe taha ʻoku fai ki ai e lotu. Pea ʻoku tala mai pē fakakaukau tatau ʻi he tohi ʻa ʻAisea 42 veesi 8, ko au ko Sihova, ko hoku huafa ia, pea ko hoku nāunau ʻe ʻikai te u foaki ki ha taha, pea ko hoku fakamālō ki ha tamapua, ngaahi tamapua kuo tongi. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke vahevahe ʻa hono nāunau ʻoʻona, ʻOtua Māfimafi, mo ha tamapua naʻe ngaohi pē ia, pea tongi mei he maka pe ko e ʻakau. Pea naʻe fakamahino pē ʻe he palōfita ko Selemaia, ki he ʻOtua, ko e lotu tamapua ʻoku fakatatau ia ki he feʻauaki, ʻi he fakakaukau ia ʻa e palōfita. Ka te tau hanga ʻo ʻeke he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke tau lotu tamapua. ʻE anga fēfē ke tau hanga ʻo muimui ʻa ʻIsileli naʻa nau lotu tamapua ki ai? Kae malava pē ke hoko ha taha pe ko ha meʻa ʻi he māmani ko eni, ko e ʻaitoli pe ko e tamapua kiate kitautolu. Mahalo pē ko e paʻanga ʻe hoko ia ko e tamapua pe ko e ʻaitoli kiate au. Mahalo pē ko e koloa, pe ko e ngāue, pe ko ʻeku fānau, pe ko hoku tuʻunga ʻi he sosaieti, pe ko ʻeku telefoni, pe lahi mo ʻeku komipiuta, pe ko e hā e ngaahi fiefia ʻo e maama ko eni. Ko e hā pē meʻa te te hanga ʻo toʻo hake ke muʻomuʻa ia pea ʻe ʻuluaki ia ʻia Sihova, ko e kiʻi ʻaitoli ia kiate koe pea kiate au. Mālō ʻaupito, Toketā. Mālō ʻaupito e fakatalanoa ʻe Faifekau Fini. Tau ʻalu hē kia Faifekau Sēkope. Langa pē ʻi he fakamatala kuo fai he faifekau ko eni kimuʻa ʻe Faifekau. Hangē pē ko e fai ka talanoa, hangē ʻoku ʻikai ke tau ʻai ha tau tamapua he taimi ni, ke tau ʻosi ki ai. Ka ke fakamatala mai angē ki ai. Tau kei fai ʻa e pē ʻa e loto tamapua, pe ko e ngaahi meʻa pē ia he kuonga atu ko ē, naʻe ʻi ai e fuʻu kaafe koula he taimi atu ko ia. Mālō ʻaupito, Toketā. Ko e ʻīsiu mahuʻinga lahi ʻaupito, ʻaupito eni, ʻoku tau fehangahangai pea mo ia ʻi he fonongaʻanga ʻo taimi ki ʻitāniti. Ko e fakakaukau mahuʻinga heni naʻe fiemaʻu he ʻOtua ki he palōfita, ke fakamanatu ki ʻIsileli, lolotonga ʻenau nofo ʻi Pāpilone. Ko e tuʻunga ko ena ʻoku mou ʻi ai, koeʻuhi ko e tauhi tamapua naʻa mou fai. Because of idolatry. ʻA ia ʻoku lave ki ai e faifekau. Pea, pehē he lave ʻa e lēsoni, ko e idolatry, ko e feʻauaki fakalaumālie. Feʻauaki fakalaumālie. Pea ko hono moʻoni kapau ʻe fai hano veteki e foʻi fakakaukau ko ia, ko e feʻauaki fakalaumālie ko ha meʻa ʻoku ne fetongi e tuʻunga ʻo e ʻOtua he hono tuʻunga totonu. Pe ko e tau toʻo e fokotoʻo pē ʻOtua pea mei he meʻa ʻoku totonu ke tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻo tuku ia ke tafaʻaki. Ka ke toʻo koe ha meʻa ʻe taha ʻo ʻalu hake ʻo tuku he tuʻunga totonu ko ia. Pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku ne maumauʻi pe tuʻusi ʻa e foʻi afo ko ia ʻoku ne hoko ai koe pea mo e ʻOtua. Tau fefakahuaʻaki he kamataʻanga ʻetau talanoa he efiafi ni, fekauʻaki pea mo e afo ʻe 100. Pea mālō, ʻoku taha pē ʻetau foʻi afo, heni foʻi afo pē kia Sihova. Ka ko hono mālie, ongo tangata. Koeʻuhi, ko e fehuʻi. ʻOku kei fai nai ʻa e tauhi tamapua he ʻaho ni? Pehē he kaunanga, ko e idolatry ko ha meʻa ʻoku ne fakasiʻisiʻi hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, pe ko ha meʻa ʻoku ne taʻofi ai hoʻo ngāue maʻana. Fakasiʻisiʻi hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, pe ko hono taʻofi koe hono fai e ngāue ʻa Sihova. ʻA e kaunanga ʻomi e foʻi meʻa lalahi ʻe ua ko ia, ke ne hanga pē ʻo fakamatalaʻi mai mo ne tala mai kia kitautolu, mo ke fehuʻi pē ki ho loto, ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga fakasiʻisiʻi ai hoʻo ʻofa ki he ʻOtua. ʻOku totonu ke tau ʻofa ki he ʻOtua. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ne hanga fakasiʻisiʻi ai e ʻofa ko ia? Pe ko ha meʻa ʻoku ne hanga ʻo tuʻusi, pe te ne hanga taʻofi ʻaki ai ʻa e foʻi afo ko ia ʻoku ne hoko ai koe ki he ʻOtua. Pea ko e lisi naʻe ʻosi lave ki ai e faifekau. Pea ko e lisi ia ʻoku mahuʻinga, totonu ke tau tokanga ki ai. Ka ʻoku kau he ngaahi lisi ko eni ʻe Toketā ʻa e world view. Ē? Ko e world view, ko e foʻi ʻaitoli ia ʻoku ʻilonga lelei ʻaupito, he ko e hā e hoʻo anga ko ē hoʻo sio ki he māmani, mo e meʻa ʻoku hoko ai, mo hanga fakaʻuhingaʻi e meʻa ko ē ʻoku hoko, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ne lava ai ʻo toʻo hoʻo ʻofa pea mei he ʻOtua. Ko e world view ko ē ʻaʻau ia, kapau ʻoku kehe ia pea mei he world view ko ē ʻa e ʻOtua pea mo e folofola. ʻOku ou tala atu, ʻoku lele taʻetapili holo ho vaka, pe ʻoku motumotu ʻo ngaahi afo ko ē, foʻi afo mālie ko ē ki he ʻOtua. Ko e foʻi fakakaukau, foʻi ʻaitoli ʻe taha ko e egocentric, ē? Ko e foʻi fakakaukau ko au, ko au, ko au, ko au, ko au pē ia he taimi kotoa pē. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ou feinga ki ai ke u maʻu, ko e hā e meʻa ʻoku ou feinga ki ai ke fakahā. It's all about me. ʻOku hanga he fakakaukau ko eni ʻo tala mai kiate kitautolu, ʻe houʻeiki fanongo. Ko e tuʻunga eni ko ē naʻe ʻi ai ʻa Pāpilone. Naʻa nau fakakaukau pē nautolu ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano ua, ko nautolu pē ʻoku lelei taha, ko nautolu pē ʻoku mālohi taha, ka naʻa tau talanoa mai he mālohi, pea mo e tauhi sipi, ke mahino, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe toe mālohi ange ʻOtua, pea ʻoku totonu ke tau ʻofa ki ai mo hoko maʻu pē ki ai. Fakakaukau fakaʻosi pē mei he fakakaukau ko e naturalism, ē? And the power of science, ʻe Toketā, ʻoku ou tui pē mahalo ko e malaʻe ia ʻoku ke ʻilo lelei ki ai, tui fakanatula pea mo e power saienisi. He ʻoku ne uesia lahi ʻaupito ʻetau toʻutupu mo ʻetau fānau he ʻaho ni he fakakaukau ko ia. Naʻe ʻi ai ha kiʻi talavou ʻoku kei ngāue ko ē ʻi Nuʻusila. Naʻa ku feinga ʻaki hoku lelei taha ke u fulihi ʻene fakakaukau, he koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻa ne ako ko ē mei he ʻapiako ʻa e tuputupu mālie. Pea ko e kiʻi talavou ko ia, naʻa ku, heʻema fepōtalanoa ʻoku ou ʻilo ʻoku uesia lahi ʻene fakakaukau, he fakakaukau ko ia ʻo e the power of science, ē? Pea ʻoku nau tui nautolu ki he foʻi fananga ko ia. Ka ko e pule pē ʻi hoʻo moʻui pea mo hoʻo fakakaukau, kapau te tau fehuʻi. He ko e foʻi talanoa ko e tuputupu mālie, it should be an ongoing process by now. Aʻu mai ki he ʻaho ni Toketā, ē? He kapau naʻe ko e foʻi fakakaukau, naʻe fetaulaki pē ʻa meta by chance kuo tupu e meʻa kotoa pē, ē? ʻOku totonu ke ʻoua ʻe ngata e foʻi fakakaukau ko ia, aʻu mai ki he ʻaho ni kapau naʻe tupu e tangata mei he ngeli, ʻoku totonu ke tau kei sio pē, ʻoku hoko pē foʻi process ko ia, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka koeʻuhi kapau te tau sio ki he ngaohi ko ē māmani ko eni pea mo e ngaahi ʻelemēniti mo e ngaahi ngāue ʻa hotau sino, there has to be a designer. There has to be a designer. Koeʻuhi ko e mālohi ʻa e ʻOtua ʻoku hanga he tohi palōfita ʻo fakaʻaliʻali mai kia kitautolu. Ka ko eni, ko e tefito ʻa e idolatry pe ko e tauhi tamapua, ʻoku hā ia ʻia ʻUluaki Sione vahe 2 veesi 16, pehē ai ʻe ʻaposetolo. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he māmani, ko e holi ʻo e kakano, holi ʻo e mata, pea mo e laukau ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai ʻo e Tamai ia, ka ko e ʻo e māmani ia. Foʻi meʻa ia ʻe tolu, hanga he ʻaposetolo ʻo ʻomi, ko e tefito ia ʻo e idolatry, ʻo e nofo ko eni, ko e holi ʻo e kakano, holi ʻo e mata, pea mo e laukau ʻo e moʻui. Ka ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke tau fai, ʻe Toketā mo Faifekau, ʻoku totonu ko hotau ʻatamai, mo hotau loto, mo hotau moʻui kotoa ke fakamaʻunga taha pē ki he ʻOtua. Hangē ko Mātiu vahe 22 veesi 37. ʻOfa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ho loto, ho ʻatamai, pea mo ho laumālie. Mālō. Kimuʻa pē ke ʻoatu ke mo ʻomai ha fakamāʻopoʻopo nounou pē, ko e mahuʻinga ia ʻaupito e ngaahi toengiaki fakakaukau ko eni, pe ko e ʻofa mo e tauhi tamapua. ʻE lava pē ʻo hoko e tauhi tamapua fakatāutaha. ʻE lava pē ʻo hake ʻo hoko fakafāmili. ʻE lava pē ʻo hake ʻo hoko fakasiasi ʻa e tauhi tamapua. ʻOatu ange kiate kimoua, kamata mai pē muʻa Faifekau Sēkope. Mai pē muʻa ha kiʻi fakamāʻopoʻopo ki he lēsoni ʻo e uike ni, pea hoko atu kia Faifekau Fine, pea te lotu tuku mai pē Faifekau Sēkope. ʻE Toketā pea mo Faifekau, ʻoku ou tui, heʻikai ke te u toe mavahe au pea mei he fakakaukau ʻoku totonu ke tau fiemālie he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. He ko e foʻi kalanga ē naʻe fai ko ē, naʻe talaange ki he palōfita, kalanga ki hoku kakai, ʻe puke maʻu ʻenau tui that I am still their God. ʻOku ou kei ʻOtua pē. Pea te u kei ʻOtua pē. Naʻe tala ki hono kakai, kuo ʻosi ʻenau tau, kuo fakamolemoleʻi ʻenau kovi, kuo ʻosi fai kotoa ia ʻi Kalevale. Fakamolemole ai ʻetau kovi kotoa pē. Fakahaaʻi ai hono mafai, pea fakahaaʻi ai pea mo e ikuna. Fiemālie he kalanga, ʻe teuteu hono ʻalunga. ʻAho ni, tau kaungā kau fakataha ʻi he road work ko eni, tau fetokoniʻaki, felotuaʻaki, pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, tau fengāueʻaki fakataha ʻi he foʻi road work ko eni, ko hono teuteuʻi kitautolu ke ʻave ki he ʻapi ke ʻikai ke toe ʻi ai ha faingataʻa pea mo ha mamahi. Tau fiemālie he ʻoku kei pule pē ʻa e pule lahi. ʻOku lahi e kau pule heʻetau moʻui he ʻaho ni. ʻA e pule fakafāmili, ʻa e pule he tafaʻaki kehekehe. Ka ʻoku ou fakamanatu mai ʻe he palōfita, ko e tangata, ko e kakano pē ia ʻe mōmoa pea mae. Ka ko e ngata pē ʻi heʻene folofola, ʻoku taʻeliua pea mo taʻengata. Puke ki ai, pea u puke ki ai, pea tau puke ki ai. Tau ako lēsoni ko eni, ko ʻetau ako ʻene folofola, ʻoku fakatauange pē ke hanga ʻene folofola, he ko e meʻa pē ia ʻe tolonga pea taʻengata, ʻo tataki kitautolu he hala fononga ko eni ki he ʻapi ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu. Mālō. Sai, mālō ʻaupito e faifekau, pea pehē foki he toketā e fepōtalanoaʻaki mo e ako folofola ʻo e ʻaho ni. Pea ko e fakamāʻopoʻopo pē ʻoku ou ʻomai. ʻOku ou loto pē ke u hanga ʻo lau mai ʻa e veesi ʻe ua fakaʻosi ʻo e tohi ʻa ʻAisea vahe 40. ʻAisea vahe 40, veesi 30 mo e 31, pehē ʻe he folofola: ʻIo, ʻe pongia e fānau tupu pea vaivai, pea hinga ʻaupito mo e kau talavou. Ka ko kinautolu ʻoku tatali kia Sihova, ʻe fakafoʻou honau mālohi. Te nau puna hake ʻaki ʻa e kapakau ʻo hangē ko e fanga ʻīkale, te nau lele kae ʻikai vaivai, pea te nau ʻeveʻeva kae ʻikai pongia. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga eni, tuku muʻa ke tau fakapapauʻi he ʻaho ni. Te tau tatali kia Sihova, te tau tauhi kia Sihova, te tau nofo maʻu pē ʻia Sihova. He ko ia pē te tau maʻu ai ʻa e mālohi fakalaumālie ki he fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō kiate kimoua e ongo faifekau, ʻa e feilaulau taimi ke teuteu e lēsoni ʻo e uike ni. ʻOku fai tāpuekina lahi ʻaupito ʻeku moʻui ai. Kole pē kiate koe, Faifekau Sēkope, ke fakaʻosi mai e ngāue ni ʻaki ʻa e lotu. Sai, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau fakafetaʻi pea mo fakamālō koeʻuhi kuo mau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo ʻemau fepōtalanoaʻaki ʻi hoʻo folofola. Moʻoni pē ʻa e ʻAfiona ia, ko homau ngataʻanga, ko e kamataʻanga ia ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau kole fakamolemole atu kapau naʻe anga fēfē haʻamau fakafōtunga mo ha vahevahe talanoa kuo mau fai ʻi he houa ko eni, ʻo ʻikai aʻusia ʻa e meʻa naʻe totonu ke mau aʻusia. ʻOku mau fai pē homau lelei taha. Ka ko e ʻAfiona, te ke toki hanga ʻo fakaʻosi atu, hono fakahoko, fakaaʻu atu e pōpoaki talanoa mo e ngaahi lēsoni naʻa mau fevahevaheʻaki, ke aʻusia ai siʻa ngaahi laumālie ʻoku fiekaia mo fieinua ki he moʻoni ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻOtua, ko kinautolu ʻoku fanongo mai he ngaluʻea, ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi tuʻunga ʻoku faingataʻa pe mamahi, nau fetaulaki mo ia he fonongaʻanga ko eni. Fakafetaʻi naʻa ke fakahinohinoʻi hoʻo palōfita ke kalanga ʻo pehē, mou fiemālie, ka mou fiemālie. Mou fiemālie he ko Sihova au. Sihova au, ko Sihova e kau tau, Sihova e mālohi, Sihova e meesi mo e ʻaloʻofa. Te u hanga ʻo fakafiemālieʻi kimoutolu. Ko ʻeku lotu ia ʻOtua, ke ʻoatu atu hoʻo fakafiemālie kia kinautolu ʻoku faingataʻaʻia, ʻi he tokoto he mohenga e mamahi, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai he māmani ko eni. Ke kei vaka mai hoʻo fai fakamoʻui he ngaahi faitoʻo kotoa pē ʻoku nau ngāueʻaki, ke fakavave ai ʻa e fakamoʻui ʻenau moʻui fakasino, ko e meʻa tēpū ke moʻui honau laumālie. Pea tāpuekina e toketā pea mo e ngāue ʻoku ne fua fatongia pea mei Nuʻusila, pea ki he faifekau pea mo e tauhi sipi ʻoku fai. ʻOku mautolu kotoa pē ʻoku fanongo mai he ngaluʻea, ke kei ʻoatu e nima māfimafi ʻa e ʻAfiona, fakamoʻui, ʻo ke tataki, fakamolemoleʻi kimautolu he mau tōnounou kotoa pē. ʻOku ʻi ai haʻamau tōnounou ʻe taʻefeʻunga mo taʻetaau ki he ʻAfiona, mau hūfanga atu he malumalu ʻo e kolosi ʻo Kalevale. Tuku ā ke mau kole atu ki he feituʻu na, ngaahi meʻa kotoa pē eni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō mo meʻa mai, mo meʻa.